Ćao svima koliko vas ima. Nadam se da ste raspoloženi za današnje grafite, a upravo treba da počne tradicionalni šahovski turnir Gens una sumus, što znači jedan smo rod. Ima ovdje već nekih poznatih asa, znam da su u svom poslu možda dobri, ali koliko su dobri u šahu tek ćemo da vidimo. A preko puta je mene gospodin Predrag Trecum, a moj prvi potez je... Bili prvi. A bili prvi igraju, pardon. That's when Dick hit put his hands on me. But you see, I'm not here for your entertainment. You don't really want to mess with me tonight. Just stop and take a second. I was fine before you walked into my life. 'Cause you know it's over before it began. Keep your drink, just give me the money. Da li će se ako bude remi interesovati Venecijanska komisija? Možda, ne znam. Mislim da ipak ne. Mislim da je to neće mnogo zanimljivo. Dobar ste pjevač, ali kako ste u šahu danas? Pa evo, tek smo počeli, sad ćemo vidjeti, sad sam igrao jednu interesantnu partiju, izgubio sam je, mada... Da li je to bio dostojanstven poraz? Pa bio remi pozicije, ali sam previdio potez i izgubio sam. Evo, sad ćemo drugo kolo, valjda neće biti previdio. Da li je lakše pjevati ili igrati šah? Pa ne znam, volim ja i šah, samo nemam kad da se zanimam oko toga, nekad sam se bavio kao pionir. Ste raspoloženi za jednu partiju sa mnom? Ja da igram. Može, vrlo rado. Ali ne bih ja, zato što sam čula da ste opasan igrač. Druga stvar, treba pokazati da li sam opasan ili ne. Dobro, vi se brinete o djeci, a znamo da je kralj odrasla osoba, pa kakvo je zdravstveno stanje vaše kralje danas? Ja brinem ja i o odraslim, a kralj je uvijek jedna personifikacija nečega vrijednog, nečega trajnog i nečega za što se valja boriti. Radmila, zašto nema prijavljenih žena za turnir? Vi ste prva osoba koja je to pitala. Vidi se da to pita jedna žena. Muškarci se ovisno ni ne sjete da nema žena. Osjećate da nedostaje ženska ruka? Dobro, posle ove šale da pokušam da odgovorim. Zaista sam se trudila i da pronađem neku ženu iz javnog života, a naravno prave profesionalke ne mogu zvati jer to urušava koncept turnira. Ovo su javne ličnosti, ne šahisti koji igraju šah. Što ste se zamislili toliko? Gledam zanimljivu partiju između Srđe Darmanovića i da li kolega Vujović, nisam siguran. Odlična partija. Kako ste vi prošli u ovoj prvoj partiji? Bio sam crni, a to znači da sam izgubio. Kao crni ne znam da igram. Kako ste prošli u ovoj prvoj partiji? Dostojanstven poraz, tako mogu da kažem. Dostojanstven poraz. Dobro, kad može biti dostojanstven. Možemo, kako da ne može. Šah je jedna od najobjektivnijih, najpravičnijih igara za koju ja znam i ne samo igara, nego uopšte disciplina. I tako su i šahisti modelirani kao vrlo korektni ljudi koji neće da vas prevare, neće da vas obmanu, ne lažu, ne varaju. Eto, dame, za sve slobodne dame, čuli ste, možete slobodno da izaberete nekog slobodnog šahistu. Koja figura je po vašem mišljenju najveći glumac? Najveći glumac po mom mišljenju je dama. Šahmat.